Legendarne przedmioty to wyjątkowo interesujący temat, ponieważ zazwyczaj nie jest to kawałek metalu, który umożliwi nam zadawanie większych obrażeń wrogowi, lecz często za tymi przedmiotami kryje się jakaś historia czy ciekawa mechanika. Jak już pewnie wiesz, mój drugi słuchaczu, aktualnie jestem w trakcie ogrywania modyfikacji do Gothica 2 o nazwie New Balance. A modyfikacja ta dodaje absurdalną ilość treści, m.in. ogrom nowych, legendarnych przedmiotów. Sam osobiście jestem wielkim fanem takiego zabiegu, a każda nowa legendarna broń z unikalną umiejętnością to zawsze wielka ekscytacja i chęć wypróbowania jej w boju. New Balance legendarnych przedmiotów ma od groma, ale po chwili namysłu sama seria Gothic też miała kilka ciekawych artefaktów i to właśnie o nich sobie dzisiaj porozmawiamy. Artefaktów w oryginalnej sadze jest jak na lekarstwo, a na dodatek kontynuacja, czyli Gothic 2, nie przenosi legendarnych przedmiotów z poprzedniej części. Co jest moim zdaniem błędem, bo zarówno Uriziel, jak i pancerz z rudy były bardzo ciekawymi przedmiotami i zwyczajnie szkoda, że ich potencjał został pokazany tylko przez ostatnie 2 godziny zabawy w pierwszej części gry. Zanim zaczniemy materiał, to napomnę tylko, iż niektóre z przytoczonych przeze mnie informacji będą moją luźną interpretacją lub snuciem niepotwierdzonych teorii. Ja za każdym razem powtarzam, iż cały świat Gothica to jedna wielka dziura fabularna i niewykorzystany potencjał, a na bardzo wiele pytań do dziś nie znamy odpowiedzi. Dlatego też wplotę w materiał parę swoich spostrzeżeń, by chociażby spróbować wyjaśnić sobie niektóre niedokończone wątki. Ale zacznijmy od początku, a że napomniałem już o Urizielu, to zacznijmy właśnie od niego. Uriziel, czy jak to woli, najpotężniejszy miecz dostępny w pierwszej części gry. Jest to niewątpliwie interesujący artefakt, który z racji na bardzo późne pojawienie się w grze staje się czymś mało użytecznym, bo przy jego pomocy zabijamy raptem kilkudziesięciu przeciwników. A szczątkowe informacje, które otrzymujemy na temat samego ostrza, jak i jego poprzedniego właściciela, też nam niewiele mówią i sprawiają, iż Uriziel, tak jak i jego przeszłość, to jedna wielka niedokończona historia. No bo co tak naprawdę wiemy o samym ostrzu? Wiadomo, iż należał on kiedyś do pewnego wielkiego generała, który prawdopodobnie nazywał się Uriziel i to właśnie swoim imieniem nazwał on ten legendarny oręż. Poza tym, że broń jest przepotężna i zadaje olbrzymie obrażenia, to dodatkowo nakłada wizualny efekt podpalenia celu. Co jest w sumie interesujące, bo żywiołem Innosa jest właśnie ogień, a sam żywioł może być kojarzony z oczyszczeniem. Co do materiału wykorzystanego do utworzenia tego miecza, to teorii jest wiele. Ja zawsze obstawiałem tutaj czystą magiczną rudę, która została zaprezentowana w trzeciej części sagi i jest to prawdopodobnie najpotężniejszy surowiec w całej grze, dzięki któremu mistrzowie kowalstwa z klanu Młota byli w stanie tworzyć przepotężne uzbrojenie. Teoria ta ma dodatkowo swoje podłoże w historii klanów i tym, że od wieków walczyli oni z orkami, także utworzenie przez nich oręża dla generała wojsk walczącego z orkami na licznych wojnach ma sens i rację bytu. Generał po swojej śmierci nie zostawił tylko broni, lecz także swój niebywale wytrzymały pancerz, który swoją odpornością na ataki nie miał sobie równych. Kurwa, co to kurwa zrobił, ale nie wiem. A no właśnie nie wiadomo, kto jest twórcą tego opancerzenia, lecz w tym przypadku znamy przynajmniej surowiec, którego zbroja została utworzona. Bo jak sama nazwa mówi, jest to po prostu pancerz wykonany z magicznej rudy. Sama zbroja prawdopodobnie też posiada ciekawą zdolność, ponieważ jak sam Xardas wspomina na początku przygody w drugiej części gry, to właśnie aura tego pancerza podtrzymywała go przy życiu i to właśnie niej zawdzięczał on swoje życie. Czy chodzi tutaj po prostu o niebywałą wytrzymałość, która ochroniła Beziego przed zmiażdżeniem? Czy może o pasywną regenerację życia, która w grze nie została zaprezentowana? Tego nie wiemy, a moc tajemniczej aury owej zbroi nadal pozostaje niewyjaśniona. Wyposażenie generała, o którym opowiedziałem, to niebywała kombinacja, która w rękach silnego wojownika potrafiła siać zamęt w szeregach wrogów, którymi niewątpliwie były orki. Ale tak właściwie to po co z nimi walczyć, skoro wystarczyło utworzyć antyczny znak swojego męstwa i mówię tu oczywiście o Ulumulu. Ulumulu było najwyższym symbolem odwagi pośród orków, no bo skoro jeśli potrafisz powalić trolla i nie boisz się wyrwać rogu z łba cieniostwora, to zdecydowanie zasługujesz na szacunek. Orkowie z Górniczej Doliny respektowali Ulumulu i żaden nie śmiał podnieść ręki na posiadacza owego symbolu męstwa. Ale czy byłoby tak z pozostałymi klanami? Orkowie, tak jak zresztą ludzie, różnili się znacznie zależnie od rejonu, z którego pochodzili. I tak jak orkowie z Khorinis byli zwyczajnymi półmózgami żyjącymi w chatkach ulepionych z łajna kretoszczurów, tak ich bracia w Myrtanie posiadali już umiejętność mowy i bardziej cywilizowane podejście do życia. Czy oni także respektowaliby Ulumulu jako znak najwyższej odwagi? Raczej w to wątpię.
Dodatkowo biorąc pod uwagę jego absurdalnie niskie statystyki i ogólną nieprzydatność, to aż szkoda, iż piranie nie zrealizowały swojego pomysłu wprowadzenia dwóch wariantów Ulumulu dla wojownika i maga, gdzie ten drugi miał otrzymać znak odwagi w postaci amuletu właśnie. Finalnie otrzymaliśmy jeden wariant, który biorąc pod uwagę swój wygląd i przepotężne rozmiary i tak robi robotę. Ostatnim interesującym artefaktem z pierwszej części gry jest pewien miecz, ale żeby było ciekawie, to zróbmy sobie mały quiz. Jak się nazywa miecz, który właśnie widzisz na swoim ekranie? Ostrze światła, ostrze czasu, gniew demonów, wygnaniec. Czy twoja odpowiedź jest prawidłowa? Sprawdźmy to. No i w tym momencie nieważne co wybrałeś, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Dodatkowo mógłbyś też powiedzieć rozcinacz światów i też miałbyś rację. Miecz ten, a raczej miecze, są własnością nieumarłych szamanów. Wszystkie dzielą ten sam wygląd, a jedyne co je różni to nazwa. Ponadto nie da się ich użyć w walce, a szkoda, bo wyglądają co najmniej interesująco. Niestety jedyny ich cel w grze to użycie ich do przebicia serc demonów i wygnanie śniącego. Gothic 2 pod względem swojej starszej siostry nie wypada lepiej, jeśli chodzi o interesujące przedmioty, które moglibyśmy nazwać artefaktami. W tej części nie znajdziemy nawet żadnego interesującego pancerza, który miałby do opowiedzenia jakąkolwiek interesującą historię. Na upartego można byłoby tu przytoczyć ciężką płytową zbroję paladyna, którą na późnym etapie gry możemy odnaleźć pod klasztorem magów ognia, ale skąd ona się tam wzięła nie mam żadnej informacji, także przejdźmy do czegoś bardziej interesującego. A zaczniemy od oczywistości, która musiała się tutaj znaleźć, czyli oko Inosa. Jest to amulet dający odrobinę ochrony przed wszelkimi obrażeniami, choć biorąc pod uwagę jego statystyki i fakt, iż trzeba go ładować smoczym sercem, to zatraca nam się obraz potęgi tej błyskotki. W pewnym sensie zaskakującą funkcją tego amuletu jest to, iż zmusza on smoki do rozmowy, jednocześnie blokując im możliwość walki czy kłamania na pytania posiadacza oka Inosa. W tym miejscu wypadałoby zadać sobie pytanie, dlaczego akurat smoki? Czy Inos specjalnie stworzył artefakt, by jakiś śmiertelnik mógł sobie porozmawiać z jakimś smokiem bez obawy o własne życie? Brzmi to jak mocno naciągana historia na potrzeby fabularne, a dodatkowo biorąc pod uwagę fakt, iż oko udało się naładować za pomocą zwyczajnej magii trzech bogów, zamiast serca smoka, daje nam nieco inne spojrzenie na ten sztucznie przeceniony amulet. Jeśli już mielibyśmy w tym miejscu szukać sensownego wyjaśnienia, to nie będzie to paradoksalnie aż tak ciężkie wyzwanie. Oko Inosa może być luźno rozumiane jako oko prawdy, które umożliwia nam patrzenie na świat w sposób, który chroni nas przed fałszem i potencjalnymi krzywdami ze strony rozmówcy. Zaraz, rozmówcy, a nie konkretnie smoka? Umiejętnością oka Inosa nie była możliwość rozmowy z gadami, lecz zmuszenie jakiegokolwiek celu do mówienia prawdy, jednocześnie uniemożliwiając mu wyrządzenie nam jakiejkolwiek krzywdy. Ta cała sytuacja z ładowaniem oka Inosa za pomocą serc smoków to zwyczajne przełożenie fabularnych założeń na mechanikę zabawy. Bo tak naprawdę oko można ładować za pomocą dowolnego źródła magii, nieważne czy jest to serce wyrwane z piersi smoka, czy energia trzech bogów. To nie koniec artefaktów Inosa, ponieważ nasz Bóg Sprawiedliwości w swoim arsenale posiada jeszcze kilka przedmiotów wartych omówienia. Pierwszym jest dobrze znany święty młot, który niegdyś należał do samego Robara I, który to za pomocą tego właśnie młota pokonał magicznego kamiennego strażnika. I w tym miejscu jego użyteczność się kończy. Nie ma on żadnych właściwości oprócz jego konieczności przy próbie ognia, gdzie to właśnie tym młotem musimy zabić pewnego golema, który bardzo możliwe, iż jest tym samym, z którym walczył kiedyś Robar. Jest to niestety pusty przedmiot, pozbawiony jakiejkolwiek interesującej otoczki, a do gry został dodany tylko po to, by zabić za jego pomocą jednego przeciwnika. A szkoda, bo miał on potencjał na coś realnie interesującego, bo wystarczyłoby mu dodać jakąś ciekawą umiejętność typu odporność na odrzucenia przez golemy i od razu młot stałby się czymś interesującym. Drugim przedmiotem jest tak zwana tarcza ognia, która to wisi na ścianie w klasztorze zaraz obok wyżej omawianego młota. Mimo braku jakiejkolwiek funkcjonalności, a nawet możliwości jej podniesienia, tarcza ta ma swoją historię, która sugeruje, że tarcza nie jest tylko pustym elementem dekoracyjnym, którym notabene i tak jest. Przedmiot ten niegdyś należał do Lorda Dominika, który to był jednym z najwierniejszych sług Innosa. Czy to właśnie z tego powodu Innos obdarował go tą tarczą, lub czy w ogóle ona miała jakikolwiek związek z Innosem? Tego nie wiadomo.
Wiadomo jest jednak to, iż Dominik był wręcz fanatykiem i traktował swoją misję jako największy cel swojego życia, co też sugeruje pieśń zatytułowana jego imieniem. Żadne wzmianki jednak nie prowadzą do informacji o tym, jakie umiejętności tarcza daje posiadaczowi lub czy w ogóle jakieś ma. Na logikę można tu przyjąć, że jeśli faktycznie Dominik był tak oddany swojemu Bogu, to mógł on zesłać mu tę tarczę lub po prostu błogosławić tę, którą Paladyn aktualnie posiadał, nadając jej jakichś magicznych właściwości. Głównie celowałbym tu w niespotykane dotąd wartości defensywne, jak i bardzo wysoką odporność na żywioł ognia, lecz tak jak mówię, to tylko moje domysły, a tarcza ta mogła być zwyczajnym kawałkiem drewna o wdzięcznej nazwie. Kolejnym przedmiotem związanym z Bogiem Ognia są łzy Inosa. Nie jest to żadna broń, ani nawet element wyposażenia, a zwyczajny eliksir. Jednakże wpasowuje się on w ramy artefaktu, mimo iż jego przydatność jest mocno ograniczona. Czym zatem są te łzy? Jest to nic innego jak eliksir, który według legend stworzył pierwszych magów ognia. Biorąc pod uwagę jego rzadkość i ogólnoprzyjęty mistycyzm wokół jego historii i tego, jak potężny on nie jest, to dziwi fakt, jak słabe właściwości ma ten boski artefakt, bowiem wypicie go jako mag daje nam bonus 5 punktów do siły i zręczności oraz umożliwia użytkownikowi krótkotrwały sprint. To wszystko. Natomiast jako paladyn możemy go wykorzystać do poświęcenia swojego miecza, co znacznie zwiększy obrażenie naszej broni. Tak jak zabieg w przypadku paladynów ma sens i jestem w stanie go pochwalić, tak w przypadku magów jest to całkowicie bez sensu. No bo po co magowi rozwinięcie siły i zręczności o zaledwie kilka punktów? Znacznie lepszym zabiegiem byłoby błogosławieństwo ze strony Inosa i zwiększenie zasobu many o powiedzmy 20 czy 50 punktów. Tak by faktycznie było to odczuwalne i miało sens. Tymczasem musimy się pogodzić z tym, że jako mag na praktycznie końcowym etapie gry otrzymujemy przehypowaną miksturę, którą lepiej sprzedać za 10 sztuk złota niż wypić i dodać sobie kilka punktów do statystyk, z których jako profesja magiczna raczej nie korzystamy. Znacznie bardziej trafionym pomysłem był amulet o wdzięcznej nazwie Święta Aura Inosa. Jest to amulet ochronny, którego jedyną właściwością jest to, iż chroni on właściciela od wszelkiego zła, dając 30 punktów do ochrony przed bronią, ogniem i magią, czyli znacznie więcej niż wcześniej wspomniane przehypowane oko Inosa, które przykładowo ochrony przed bronią daje tylko 10 punktów. Wszystko to sprawia, iż błyskotka ta jest najlepszym amuletem ochronnym, a może i w ogóle najlepszym amuletem w całej grze. Niestety dostępna jest tylko dla magów. Finalnie nadszedł czas, by Xen popastwił się znów nad zmarnowanym potencjałem dwóch wyjątkowych broni, dodanych w Nocy Kruka. I jak już się pewnie domyślasz, będę mówił o magicznej kuszy i ognistym łuku. Obie te bronie mają ze sobą wiele wspólnego. Są dystansowe, obie mają unikalny efekt wizualny oraz co najistotniejsze, obie mają ściśle określony zasób dostępnej amunicji. Ja za każdym razem to powtarzam i w tym materiale też to powtórzę. Robienie potężnej broni z ograniczonym zasobem amunicji ma sens i można ją traktować jako asa w rękawie w sytuacji podbramkowej. Natomiast taka awaryjna broń nie powinna być wizualnie interesująca czy posiadać unikalny efekt. Bo zwyczajnie będzie to irytujące, gdy chcemy dodać naszej postaci fajnego wyglądu, to będziemy zmuszeni wyposażyć się w bezużyteczną zabawkę, a gdy przyjdzie co do czego, to będziemy musieli zmieniać broń na taką, do której amunicję posiadamy. Jest to strasznie zmarnowany potencjał i tak jak generalnie przeszedłem obok tematu obojętnie, tak nieco kuje mnie fakt, iż jedyna broń w grze z tak ciekawym efektem jest czymś aż tak słabo przemyślanym. A wystarczyłoby w tym miejscu chociażby wprowadzić narrację, że kusza jest magiczna i by z niej w ogóle strzelać trzeba naładować bełt magią. Co w efekcie za każdym strzałem odbierałoby nam trochę many. Na potrzeby tej teorii powiedzmy przykładowo o 5 punktach za jeden strzał. Kusza ta momentalnie stałaby się czymś przydatnym, zwłaszcza w kontekście gry jako paladyn, który to zasób many ma nieco rozwinięty i mógłby bardziej skorzystać z potencjału tej kuszy. Później wystarczyłoby tylko dodać do tego jakąś fajną otoczkę, że kusza ta została zaklęta przez kapłanów na polecenie kasty wojowników i w tym samego Kłachodrona, by zwiększyć jej moc. Lecz z racji tego, iż kapłani umarli i ich magia nie wzmacnia już kuszy, to broń pobiera moc magiczną bezpośrednio od użytkownika. To prosty przykład wymyślony na kolanie, ale broń ta już nabrałaby użyteczności w walce. O ognistym łuku nawet nie ma co się rozgadywać, bo to identyczna sytuacja i w tym przypadku cała otoczka, nazwijmy to fabularna, mogłaby się opierać o klasztor ognia.
Na sam koniec został nam miecz, który moim zdaniem jest najciekawszym artefaktem w całej sadze Gotika. Jest nim oczywiście szpon Beliara, który to prawdopodobnie jest najbardziej rozwiniętą pod względem funkcjonalności bronią w całej grze. Jak sam Saturas mówi, miecz ten ma własną wolę oraz niemożliwym jest, by ktokolwiek bez zgody Beliara dzierżył ten przepotężny miecz. Aby zdobyć przychylność, trzeba poświęcić Bogu Ciemności własne życie, przez co niejako stajemy się sługą Beliara, który oddał za niego własną krew. Inwestycja ta jest jak najbardziej opłacalna, bo sama broń jest wyjątkowo potężna, a unikalna umiejętność tej broni, polegająca na szansie procentowej na zadanie dodatkowych obrażeń, potrafi obrócić bieg potyczki na naszą korzyść. Miecz ten jako jedyny w sadze można ulepszać, co nie tylko zwiększa bazowe obrażenia broni, lecz także zwiększa szansę procentową na zadanie dodatkowych obrażeń od pioruna. Sama broń została prawdopodobnie wykonana z czarnej rudy, smuci jednak fakt, iż nie dostaliśmy zbroi do kompletu tego miecza. Tak, jak to miało miejsce z Urizielem i zbroją z magicznej rudy. Tutaj idealnie pasowałby balans w postaci szponu Beliara i zbroi z magicznej rudy, która mogłaby wyglądać tak jak zbroja Kruka, tymczasem musimy się pogodzić z faktem braku oficjalnej zbroi Boga Ciemności. I to tyle, jeśli chodzi o interesujące artefakty sagi Gothic. Z pewnością pominąłem kilka przedmiotów, dodatkowo nie wspomniałem też nic o artefaktach Adanosa z trzeciej części, jednak moim zdaniem są to przedmioty nudne i nie posiadają one żadnych interesujących właściwości czy historii. Być może w przyszłości powstanie kontynuacja tego materiału, opowiadająca historię pominiętych przeze mnie artefaktów oraz dodająca niektóre interesujące przedmioty z innych gothicowych modyfikacji.